lebitso la ka ke Sebelentsoso. Ke ile ka fumana molemo wa mpatesheleng ya Vodacom Lesotho ha mohatsamolwana ana hlokahetse. O ne a kene matshedisong a dikete tse 10. Ka nnete lelapa le la thaba haholo la leboha Vodacom ha ntse re lebelletse letsatsi le hlahlamang ha re ntse re sebetsa ke ha molaetsa o so kena wa mpesa founong ke betse ke ba bontsha ho hela matshediso ke ana a sa le teng mme a batabeng ntse re ba befaletsa mosebetsi wa rona wa ho phetha taba tsa lefu. Ka nnete ke leboha Vodacom ka thuso e ile a etsa ka sehlahiswa seno sa yona mme nka kgothaletsa le Basotho ba bang ho kena hobane ke bone mokgwa wa teng wa ho claima e le o bonolo o sa sukudiseng o bile go patalwang peseng a fela dintho tsa hao di nepahetse mme ka nnete la ya nthusa haholo bane mosebetsi wa lefu ke mosebetsi o boima haholo mme tlatsitso ene ile a hlaho yona ile a nnaetsa hore la ne se re tshetsetse ding tsa dinokana mme re wele re di tshela mme re atle ho etsa mosebetsi o re etse mosebetsi o mohlwa eo moholwana wa rona. Lesotho's most affordable funeral cover. Lesotho's best network. Vodacom.